sizlerle. Onun için bekliyorum katılmanızı ve Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le ilgili de konuşacağız arkadaşlar. Evet, gelmenizi bekliyorum dostlar. Umarım beni çok bekletmezsiniz ve katılırsınız yayınıma. Herkes umarım iyidir, sağlıklıdır ve yayınıma gelmek istiyordur dedikten sonra notlarımı da şöyle bir tekrar önüme aldım. Zaten hepsine yayından önce göz atmıştım. Ve sizleri bekliyorum. Evet, Dilek Şenyurt geldi. Merhaba Bilal Bey, nasılsınız? Özel üyem, özel abonem Dilek Şenyurt. İyi yayınlar diliyorum diyor. Sağ olsun. Banu Kabaş burada. Serkan Demirci burada. Semra Karataş burada. Merhaba Yegane burada. Akile Sitoak, Servin, iyi akşamlar. Tunzali Kerimova, Osman Ulusan burada. Kalina burada. Nasılsınız gençler? İyi misiniz? Umarım herkes çok iyidir. Lydia geldi. Bonjour bile. Teşekkür ederim. Merci beaucoup. Fransa'dan Lydia geldi. Sevinç Aydın burada. Kırcali burada. İran'dan Yegane burada. Humay Ahmedova, Melahat, Motorola Servis, Fatma Yıldıran, Miledi, Nurhayat, Semra, Eleonora da geldi. Peki, Seheyda, Çiğdem Sitoak, Ay Yıldız. Olsun Ay Yıldız, olsun. Motorola Servis, Orzan Letivov. Dostlar, hepinizi çok seviyorum ve iyi ki buradasınız, iyi ki benimlesiniz. Dilek Şenyurt, İnşallah güzel haberler vardır. İnşallah diyelim. Özbekçe yazın diyor Husan. Özbekistan, Özbekçe'ye yayın bittikten sonra çevrilecek, altyazı eklenecek. Yayın bittikten sonra yayın sırasında sadece İngilizce eklenebiliyor otomatik. Yegane Dilek Şenyurt Fatih Yüreğe çok üzüldük diyor. Evet, ben de çok üzüldüm. Bu sabah hepimiz Fatih Yüreğin haberiyle güne başladık. Fatih Yüreğin kalp krizi geçirdiği haberi. Fatih Yüreği uzun süredir 1994 yılından beri tanırım. İyi bir insandır, temiz kalplidir, güzel bir yüreği vardır Fatih Yüreğin. Sanatçı kimliği, şarkıcılığı, aynı zamanda oyuncu olarak da çok yeteneklidir arkadaşlar. Yıllarca tiyatro oyunculuğu da yaptı sahneye çıkmadan evvel, küçük yaşta. 9 yaşında ilk tiyatroya başladığı sene 9 yaşında başladı tiyatroya. Fatih Ürek 1975 senesinde başladı ve sonra baktı yıllarca tiyatro sahnesinde emek verdikten sonra çok fazla para kazanılamıyor. Şarkıcılıkta da yeteneği olduğunu fark etti ve 20 yaşından itibaren İstanbul'da barlarda, Caddebostan'da, Taksim'de barlarda sahneye çıkmaya başladı ve çok sevildi. Çok eğlendiriyordu çünkü insanları. Eğlendirici yönü çok fazla Fatih Yüreğin. Biliyorsunuz şimdi de öyle. Gençliğinde de öyleydi. Ve çok çalıştı. 6 yaşında aslında çeşitli iş kollarında çırak olarak ilk çalışmaya başlamıştı. 6 yaşında bir çocukken düşünebiliyor musunuz? Neden diye sorun bana. Hadi sor Silva. Mert sen de sor. Neden Fatih Yürek 6 yaşında çalışmaya başladı? Küçücük çocuk ya. Okula gitmesi gerekirken manifaturcu, kumaşçı da, ondan sonra bir kuyumcu yanında, daha sonra bir mobilyacı çırağı olarak, sonra kuş satan bir dükkanda çalıştı. Sonra bir kuyumcuda çalıştı. Bana anlattı da oradan biliyorum. Bir avukat yazıhanesinde çalıştı. Ortalığı süpürüyordu, temizliyordu. Küçücük çocukken. Çünkü babası iflas etmişti. Babası kasaptı ve batmıştı. Ve ailesi çok zor durumdaydı. O da okula gitmek yerine küçük yaşta çırak olarak çalışmaya başladı. Ne kadar acı değil mi? Fatih Yürek tırnaklarıyla kazıyarak
Tek başına yaptı her şeyi, başardı, zorlukları aştı. Sevilen bir şarkıcı oldu ve milyonların izlediği Türkiye'nin en önemli lokallerinde, en önemli kulüplerinde sahneye çıkan, herkesin çok sevdiği bir şarkıcı, bir televizyon yıldızı. Televizyonlarda pek çok program sundu. Oyuncu, dizileri, filmleri var. Ne yazık ki 59 yaşında bugün kalp krizi geçirdi ve dostlar, işin üzücü tarafı kalbi durdu. Kalp krizi geçirdiğinde kalbi durdu. Evdeki şoförü ambulans çağırdı. Allah'tan hastaneye 5 dakika mesafede oturuyormuş. Ambulans hemen geldi. Ambulanstaki ekip 20 dakika kalp masajı uyguladı hayata döndürmek için. 20 dakika beynine oksijen gitmedi. 20 dakika ölüydü Fatih Ürek. Ne yazık ki. Sonunda kalbi çalıştı. Hemen hastanede yoğun bakımda müdahale ettiler. Tıkalı damarını açtılar. Daha önce stent konulan damar stendi tıkanmış arkadaşlar. Kalbinde stent olanların en büyük korkusudur bu. Stendin tıkanması. Pıhtı tıkamış damarı tekrar. Yeni bir stentle açtılar damarı. Kalbinde çok fazla hasar oluşmamış ama beyninde ne olduğu bilinmiyor arkadaşlar. Uyutuluyor. Uyutuluyor ki hani beyni çalışmasın, fazla yorulmasın beyni. Sakin modda beyin kendini tedavi etsin, onarsın. Tabii ilaçlar veriliyor. Yarın 24 saat dolduktan sonra tomografi çekilecek, beyin tomografisi. Beyinde hasar var mı, yok mu? Varsa ne kadar var? İnşallah yoktur. Ama 4-5 saat geçtikten sonra, pardon, affedersiniz. Kalp durduktan sonra 4-5 dakika geçtikten sonra hala beyine oksijen gitmiyorsa beyinde artık problem oluşmaya başlar der bilim insanları. Çoğunlukla yani kısmi felç, kalıcı felç, konuşma bozukluğu, görme bozukluğu, duyma bozukluğu Allah korusun, Allah esirgesin. İnşallah hiçbiri olmaz. İnşallah hiçbiri olmaz Fatih Yürek'te. Ama 20 dakikada önemli bir süre. Yarın doktorlar tomografiyi yarın çekmek istiyorlar. Belki son anda bir 24 saat daha uyutalım. 48 saat sonra tomografi çekelim de diyebilirler. Beklemekten başka yapılacak bir şey olmadığını söylüyor doktorlar. Dilek Şenyurt bilmiyorum ama genelde uyutulunca sonrası pek iyi olmuyor. Acil şifalar bitkisel oluyor diyor. Sonra bitkisel hayata giriyor diyor. Uyutulunca çok diyor. Almanya'da aşıdan sonra herkes hacimat yaptırır. Türkiye'ye geldiler özellikle. Yani bunlar Türk. Almanya'da yaşayan Türkler Türkiye'ye hacimat yaptırmak için gelip hani kan temizlensin. Bu aşılardan dolayı pıhtı attığı söyleniyor. Kanın aşılardan sonra yoğunlaştığı söyleniyor. Dilek Şenyurt evet aynen diyor ama Allah yardımcısı olsun Fatih Ürek'in. Benim de sevdiğim bir arkadaşım kendisi. Demet Akalın hastanede ziyaret etti. Demet Akalın'a uzun süre küs kalmışlardı. Sonra Söylemezsem Olmaz programında televizyonda onları barıştırmıştık. İkisi de yayına bağlanıp birbirleri hakkında güzel şeyler söyledikten sonra barışın demiştik ve küslüklerinin kalmadığını açıklamışlardı. Canlı yayında telefonla bağlanıp bütün Türkiye'ye bizim programda 4-5 sene bir dargınlıkları vardı. Ve Demet Akalın bugün hastaneye koştu. Fatih Ürek'i yoğun bakımda görmek için kimseye göstermezler ama Demet Akalın'ı ünlü bir şarkıcı, ünlü bir sanatçı olduğu için
gösterdiler ve ayaklarının çok şiş olduğunu söyledi. Çıkışta muhabirlere Demet Akalın, Fatih Ürek'in ayaklarını çok şiş gördüm, neden acaba diye sordu. Doktorlar bilir tabii, yani kolay değil ki, bünyesi alt üst oldu. Kolay değil ve kaç gündür aklımdaydı Fatih'i aramak. Böyle bir olay yaşanacakmış dedi Demet Akalın. Ve o da yarını beklediğini söyledi. Tomografi neticesini beklediğini söyledi. Uyutulduğunu gördü tabii. Ve Ebru Gündeş de Fatih Ürek'in, sevilen şarkıcı Ebru Gündeş de Fatih Ürek'in yakın arkadaşı. O da sosyal medyadan bir paylaşım yaptı. Allah'ın izniyle daha da güçlü ve sağlıklı şekilde ayağa kalkacak. Güzel haberlerini bekliyoruz arkadaşımın diye. Esma Allah şifalar versin diyor. Sabah bana selam veriyor. Bütün arkadaşlar, yayına katılan herkes Fatih Ürek'e şifa diliyor. Dua edin, olur mu dostlar? İyileşsin bir an önce. İnşallah bir araz kalmaz. Çok çalışıyordu. Neden bu yaşandı? Çok çalışıyordu. Fazla çalışmak da iyi değil belli bir yaştan sonra. Dedim ya size, ilk 6 yaşında çalışmaya başlamış, hayata atılmış. 6 yaş ve 59 yaş, 53 yıldır durmadan çalışan bir adam. Çalışmayı çok severdi. Türkiye'nin çok güzel lokallerinde sahneye çıktı. Kıbrıs'ta da çok sahneye çıkardı, Kıbrıs'taki gazinolarda. Gurbetçiler için de Avrupa'da gurbetçilerin yoğun isteği üzerine giderdi. Onlara da konserler, onlara da programlar yapardı. Fatih Ürek yıllardır çalışıyordu. Bir yandan televizyon programları, bir yandan sahne, bir yandan İstanbul dışındaki programlar, koşuşturma. Fazla bedeni yormayacaksın. Fazla uykusuz kalmayacaksın. Uykusuzluk çok kötü bir şey arkadaşlar. Uykusuzluk hastalık getirir. Fatih Ürek de gece geç saatlere kadar çalıştığı için sahneye çıktığı zamanlar tam uykusunu alamıyordu. Gündüz uykusu nedir ki? Sabaha karşı 5'te 6'da yatarlar şarkıcılar. 11'de ayaktalar az bir uykuyla. Böyle bir haberi anlatmak da kolay değil, zor. Yani görüyorsunuz, keyfi kaçıyor insanın. Ve halsizleşiyorum. Moral bozukluğu, üzüntü, insan konduramıyor. Rahat edeceği zaman, artık rahat edeceği zaman her şeyini halletti. Çok da sorunlar yaşadı. Yakın zamana kadar ailesinin içinde de problemler vardı. Rahmetli ablasıyla da çok büyük sorunları vardı. Nelly Menzano, Arjantin'den. Bilal Usta Mert ve Afra'yı sevdiğiniz ve koruduğunuz için teşekkür ederim. Onun gibi siz de harika bir insansınız diyor. Nelly Manzano, Arjantin'den özel üyem. Dilek Şenyurt, Frankfurt, Almanya'dan özel abonem, özel üyem. O da burada. Demin mesajlarından bazılarını okudum arkadaşlar. Nelly Manzano, Arjantin'den. O da Türkiye'den dizileri takip eden, magazini seven, bizim ünlülerimizi yakından takip eden Arjantinli bir arkadaşımız Nelly Menzano. Bir de Şili'den bir dostumuz, bir arkadaşımız var. Onu ne zamandır göremiyoruz canlı yayınlarda, ama daha sonra videoları yüklediğimiz zaman izlediğini biliyorum. Lidya, Fransa'dan dostumuz. Thea burada. Thea da Bulgaristan'dan olması lazım anladığım kadarıyla yazısından. Evet dostlar, Fatih Ürek'e, sevgili arkadaşım Fatih Ürek'e acil şifalar diliyorum. İnşallah beyninde kalıcı bir hasar oluşmaz. İnşallah en az zararla atlatır bu vakayı. Bu sabah salonda otururken
Fatih yardımcısına ya çok sıcak oldu burası demiş. Camları açsana demiş yardımcı kadına. Sıcak oldu burası. Aç camları demiş. Yardımcı kadın camları açmış. Kapat, kapat demiş. Üşüdüm demiş. Üşüdüm demiş. Soğuk geldi bu sefer demiş. Kapat demiş. Fenalaşmış, yığılmış arkadaşlar. Fenalaşmış. Demek ki önce bir sıcak bastı. O sıcak sırtına doğru ter vurur zaten. Benim de başıma geldiği için biliyorum. 15 sene evvel. Ben çok daha kolay, çok daha hafif bir şekilde atlattım. Benim de başıma gelen kalp krizi rahatsızlığı 15 sene evvel çok çalıştığım için arkadaşlar. Sabahlara kadar çalıştığım bir gündü. Hem gazetede yazı yazıyorum, hem gazetede magazin servisini yönetiyorum. Hem de aynı zamanda televizyon kanalında program yapıyorum. O gün de canlı yayınım, o gün canlı yayın değil, konuğum var. Çekim yapacağız, band çekim yapacağız. Laf Aramızda diye bir programım vardı. Kanal Türk Televizyonu'nda ve çekime gideceğim. Gece 11'de oturdum çalışmaya. Soruları ben hazırlıyordum, bırakmıyordum editöre. Sabah saat 7 hala ben soru yazıyorum. Bir yandan o röportaj yapacağım kişinin hayatını çalışıyorum, sanatçının. Bir yandan okuyorum, bir yandan da soru düşünüyorum, soru hazırlıyorum. Kartonlara, kartonetlere soru yazıyorum. Sabah saat 7 civarı böyle bir halsizlik, sırtımda bir ürperti, böyle bir ter boşaldı sırtımdan. Şurada bir ağrı, mide ağrısı böyle. Burada böyle bir mideye doğru bir ağrı. Midem yanıyor, ağrıyor. Midem ne alaka mide ağrısı, aç karnım. Sabah 7 civarı. Dedim ben fenalaşıyorum, bir şey oluyor bana. Hemen kayınpederimi aradım. Bana çok yakın oturuyor. Uyandırdım telefonla. Çok yakın oturuyor. Aramızda 2 apartman var. Göksel abi dedim ben iyi değilim. Ne oldu dedi. Hayrola dedim böyle böyle çalışıyorum şu anda. Çalışırken bir sırtımda bir ürperti, bir halsizlik, bir terleme. Hemen geliyorum dedi. Hemen uzan dedi. Hiçbir şey yapma. Hemen geliyorum. Hemen 3-5 dakika sonra kapı çaldı. Kalktım yine ben açtım kapıyı. Çünkü herkes uyuyor. Evde panik olsun istemiyorum kimse. Kayınpederim geldi. Tansiyonun kaç dedi. Tansiyonu ölçtü. Baktı tansiyon normal. Ama ben kötüyüm. Tansiyon normal. Hakikaten normal. Hemen dedi hastaneye gidiyoruz. Ambulans çağırmadan indik aşağıya. Arabaya bindik. Ambulans çağırmak gerekiyormuş ama vakit kaybetmek istemedi kayınpederim. Hastane yakındı. 5-6 dakika sonra hastanedeydik ve orada bana kalp krizi teşhisi kondu. Allah'tan kılcal bir damarmış. Kalbe giden ince, çok ince bir damarmış. Hemen anjiyo yapıldı. Stent açıldı damar. Çok ince damardı. Çok zor müdahale edildi ama yapıldı. Ve ben çok kısa sürede iyileştim. 15 senedir de kontrollüyüm ve o kadar çalışmıyorum. O kadar fazla çalışmıyorum. Uykuma çok dikkat ediyorum. Mesela o gece sabaha kadar uykusuz bir şekilde çalıştığım bir geceydi. Uykusuzluk arkadaşlar bütün hastalıkların ne yazık ki kaynağı. Uykusuzluk çok kötü bir şey. Uyumak lazım. Günde en az 6 saat. Masal gibi anlatıyorum ben size. Bugün Güllü'nün doğum günü dostlar. Rahmetli Güllü. Eğer 19 gün önce vefat etmeseydi, 19 gün daha yaşıyor olsaydı, şarkıcı Güllü bugün doğum gününü kutlayacaktı sevdikleriyle birlikte. 15 Ekim 1973 doğumlu Güllü. 52 yaşında, 53'ünden gün alıyor olacaktı. Evinden 5. kattan düştü. Nasıl düştüğü henüz daha belli değil. İtildi mi, ayağı mı kaydı? Tartışmalar devam ediyor. Otopsi raporu dün çıktı ve ben fikrimi, düşüncemi otopsi raporunun sonucuna göre anlattım arkadaşlar. Videolarda var. Dün bu konuda canlı yayın da çektim. Videolarda merak edenler şarkıcı Güllü bana göre neden oradan aşağı düştü?
otopsi raporuna, kesin ölüm raporuna, devletin Adli Tıp Kurumu'nun kesin ölüm raporuna dayanarak yorumladım. İzleyebilirsiniz o videoyu. 12 dakikalık bir video arkadaşlar. Bugün Güllü'nün doğum günüydü. Yaşasaydı bugün sevdikleriyle doğum gününü, yeni yaşını kutlayacaktı. Allah rahmet eylesin diyelim dostlar. Afra Saraçoğlu Paris'ten fotoğraflar paylaştı. Paris'teki günlerinde çekilen sevdiği fotoğraflarını paylaştı. O yağmurda şemsiyeyle yürüyor ya, o fotoğrafı çok sevdim ben. Ne güzel, bir yandan hafif hava yağmurlu, bir yandan da sanki güneş varmış gibi parlak geri planda hava, gökyüzü. Güneş varken yağmur yağmasını çok severim. Çok da denk geldim. Hem İstanbul'da hem Bodrum'da. Gerçekten çok güzel bir atmosfer oluşuyor, ortam oluşuyor. Dostlar, Dilek Şenyurt, Afra'nın fotoları çok güzeldi. Hepsi hem stil hem kombin çok güzeldi. Bayıldık diyor. Dilek Şenyurt, özel abonem, özel üyem. Süheyla, bol bol su içmem, yürüyüş yapmak ve bol bol dinlenmek lazım diyor. Çok doğru söylüyor. Vücudu, kalbimizi korumak için çok su içmek, yürüyüş yapmak ve bol bol dinlenmek lazım. Afra Saraçoğlu'nun Paris Moda Haftası'nda orada moda haftasına renk katmasının ardından Dilan Çiçek Deniz de Paris'e gitti. Oyuncu, sevilen oyuncu Dilan Çiçek Deniz ve aynı zamanda da modellik de yakışıyor Dilan Çiçek Deniz'e ve bir lüks mücevher firmasının marka elçisi son 2 senedir Dilan Çiçek Deniz. O da Paris'e gitti. Bu lüks mücevher markasının tanıtım, reklam çekimleri için hem fotoğraf hem video çekimleri için fotoğraflarını paylaştım. Bilal Özcan Official Instagram sayfamda görebilirsiniz. Hande Erçel de Paris'te son 4,5 senedir marka yüzü olduğu kadın giyim firmasının reklam çekimlerine katıldı. Hande Erçel de Paris'te çekimler yaptı. Son 4,5-5 senedir bir kadın giyim markasının yüzü, biliyorsunuz Hande Erçel. Hande Erçel'i çok beğeniyorlar. Bu firmanın satışlarında çok olumlu etkisi oldu Hande Erçel'in. O nedenle firma her sene sözleşmesini yeniliyor Hande Erçel'le. Onun parasını artıra 3 milyon lirayla başlamıştı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam 2,5 milyon lira. Tamam, 2,5 milyon lirayla başlamıştı 5 sene evvel. Şimdi Hande Erçel'in 45 milyon lira aldığı konuşuluyor senede. Bu moda firmasından yıllık reklam anlaşması karşılığında. Bunun içinde Cannes Film Festivali zamanı orada tanıtım yapmak, işte senede bilmem kaç kere hem post olarak hem story olarak fotoğraf ve video paylaşmak, televizyon ve sosyal medya reklamlarında, dergi reklamlarında yer almak çok geniş bir anlaşmayı kapsıyor arkadaşlar. Hande Erçel'in anlaşması bu firmayla. Burak Özçivit'in yerine Mert Yazıcıoğlu geldi, biliyorsunuz. Daha evvel Burak Özçivit oynuyordu ve bölüm başına 4,5 milyon lira, haftada 4,5 milyon lira ücret isteyince Kuruluş Osman dizisi rafa kaldırıldı. Kuruluş Orhan olarak yeni bir senaryoyla artık Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Bey'in oğlu Orhan'ın dönemi anlatılacak, başlıyor dizi ve Mert Yazıcıoğlu da Orhan Bey'i oynuyor. At üzerinde tanıtımlarını görmüşsünüzdür Mert Yazıcıoğlu'nun. Doğrusu ata binmekte yakışmış Mert Yazıcıoğlu'na. Mert Yazıcıoğlu'ndan önce ilk önce Kıvanç Tatlıtuğ'a bu rol teklif edilmiş. Burak Özçivit ayrılınca, ama yapımcılar bilmez mi? Nasıl bilmiyorlar?
Kıvanç Tatlıtuğ bir başkasının bıraktığı karaktere, bir başkasının bıraktığı sete onun yerine oyuncu olur mu Kıvanç Tatlıtuğ? Kıvanç Tatlıtuğ bir yıldız statüsünde. O bir star. Hangi star bir başka oyuncunun bıraktığı işi ondan devir alıp da devam ettirir? Yani öyle çok da ahım vahım bir dizi de değil yani. Vay 15-16 reyting yapıyor da herkes her gece onu bekliyor da izlemek için falan. Öyle bir dizi de değil. Bizim kutsalımız, bizim yere göğe sığdıramadığımız ecdadımızın e, ait olduğu Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusunun hikayesi olduğu için önemli. Ama sonuçta bir dizi ve öyle çok da Muhteşem Yüzyıl mesela bu diziden 100 kat daha çok büyük etki yapmıştı. O da Kanuni Sultan Süleyman dönemini anlatan bir diziydi. Hatırlarsınız Muhteşem Yüzyıl dünya çapında çok büyük ses getirmişti. Yani bu Burak Özçivit'in bıraktığı dizi öyle bir dizi değil, olamadı. Öyle büyük muazzam bir ses getirmedi ama Burak Özçivit'te de çok seyredildi. 6 sezon ekmek yedi Burak Özçivit. Güzel de para kazandı. Kıvanç Tatlıtuğ tabii ki kabul etmedi. Onu teklif etmeniz hataydı Kıvanç Tatlıtuğ'a. 5 milyonda, 6 milyonda, 10 milyonda verseniz bölüm başına Kıvanç Tatlıtuğ oynamazdı, oynamadı nitekim. Birkan Sokollu'ya teklif etmişler. Yine Mert Yazıcıoğlu'ndan evvel o rolü. Birkan Sokollu'yla anlaşılmış. Tam imzalar atılacak. Birkan Sokollu'nun 1,85 boyu olduğu ortaya çıkmış, öğrenmiş yapımcı. 1 metre 85 santim. Burada karakterin gerçek boyuna uymuyor. Uzun bulunmuş, çok uzun bulunmuş ve iptal olmuş bu ön anlaşma. Ondan sonra Mert Yazıcıoğlu'na teklif gitti ve Mert Yazıcıoğlu'yla anlaşıldı dostlar. Biraz evvel Disney Plus'tan Bize Bir Şey Olmaz dizisinin oynayacağı Disney Plus platformundan bir paylaşım yapıldı. Görmüşsünüzdür belki. Görmeyenler için söyleyeyim. Bize bir şey olmaz. Bize bir şey olmazdan bir şey gelebilir, aramızda kalsın. Mert Ramazan Demir'le Miray Daner'in başrolde olduğu bu diziden bir şey gelebilir, aramızda kalsın. Biraz sonra bir şey gelir, az sonra, bu akşam. Bu akşam bir şey gelebilir, aramızda kalsın diye bir paylaşım yapıldı sosyal medyada. Şimdi Mert Ramazan Demir ve Miray Daner hayranları büyük bir merakla ne geleceğini bekliyorlar. Acaba diyorlar tanıtım mı gelir? Ya daha dün bitti set. 2 gün evvel bitti set. 2 gün evvel biten setin tanıtımı mı gelir? Dizinin tanıtımı mı gelir? Yok öyle bir şey. Mutlaka çekimlerden bazı fotoğraflar sosyal medyada PR amacıyla ortamı ısıtmak için, meraklandırmak için fanları, hayranları bir paylaşım yapılacaktır. Büyük bir ihtimalle şu da olabilir. Mert Ramazan Demir, yakında geliyoruz ha. Geliyoruz Miray'la çok iyi bir ikili olduk. Çok iyi hikayemiz müthiş. Bekleyin bizi diye Miray Daner'le Mert Ramazan Demir'in kısa bir konuşmasını da atabilirler sosyal medyaya. Bakalım ne yollayacaklar, ne gelecek merak ediyoruz arkadaşlar. Merak içindeyiz dostlar. Merak içindeyiz. Lütfen beğen yaparsanız memnun olurum arkadaşlar. Beğen sayısı bugün biraz düşük geldi bana ve abone olmadan izleyen arkadaşlar da eğer yayınlarımı beğeniyorlarsa, abone olurlarsa memnun olurum arkadaşlar. Sizin daha çok
beğen yapmanız, daha çok yorumlarla katkıda bulunmanız ve abone olmanız benim kanalıma güç katar. Daha candan, daha istekli, daha arzulu yayınlar yapmama sebep olur. O yüzden katkınız çok önemli. Delfina Dimasio, burada mı? Şilili, Güney Amerika'nın ince, uzun topraklara sahip, coğrafyasına sahip ülkesi Şili'den Delfino Dimasio, özel abonem, özel üyem burada mı? Delfino Dimasio, Delfina Dimasio lütfen canlı yayınıma da katıl, özledik seni. Kendisi daha sonradan izliyor yayınlarımı biliyorum. Nelly de Manzano burada, demin buradaydı. Nelly de Manzano, Arjantin'de. Yani burada gece sabaha karşı burada akşam artık geceye doğru giderken orada sabaha karşı vallahi yine iyi uyanıyor bize merhaba demek için Nelly de Manzano. Sağ olsun şimdi yine yattı herhalde. Çünkü Nelly de Manzano yayın başladığı zaman her yayın günüm öyle yapıyor. Yayın başladıktan bir 10 dakika sonra Türkçe'ye çevirip İspanyolcasını bize mesaj yazıyor sağ olsun. Ve sonra tekrar kayboluyor. Nelly de Manzano seni seviyoruz. Özel üyem, özel abonem. Hepinizi seviyoruz daha doğrusu dostlar. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Beğen yapan arkadaşlar hype düğmesi de açılıyor beğen yaptıktan sonra. Dilerlerse hype edebilirler, hype yapabilirler. Hype düğmesine dokunmak ücretsiz dostlar. Sizden bir para kesilmiyor. Ama hype ederseniz, hype düğmesine dokunursanız bizim bilinirliğimiz, bizim algoritmadaki yerimiz biraz daha öne çıkıyor. Bu önemli. Hype puanının yüksek olması. Notlarıma bakıyorum. Ferdi Tayfur'la ilgili çok bana duygusal geldi. Benim çok iyi arkadaşımdı, dostumdu, ahbabımdı Ferdi Tayfur. Kendisiyle 1992 yılına giden bir ahbaplığımız var. Birlikte konserlere, turnelere gittik Avrupa'ya. Birkaç kere konserlere gittik. İstanbul'da evinde çok ziyaret ettim. Kendisiyle çok röportajlar yaptım. Televizyon programlarımda özel konuk olarak ağırladım. Hayatını anlattı bana. Röportajlar yaptım. Ferdi Tayfur'u ne yazık ki kaybetmiştik biliyorsunuz dostlar. Bundan 8-10 ay önce Ocak ayında, ocağın 2'siydi zannedersem. Ferdi Tayfur'un kızına ulaşan Dünya Karate Federasyonu üyesi Ramazan Oruç isimli bir beyefendi kızı Tuğçe Tayfur'a ulaşıyor ve 10 yıl önce babasıyla yaşadıklarını anlatıyor. Ferdi Tayfur'la yaşadıklarını anlatıyor kızına. Diyor ki ben Dalaman'dan uçağa bindim, İstanbul'a geleceğim. Ferdi Bey de yan yana oturduk uçakta diyor. Tanıştık diyor. Benim yurt dışında yaşadığımı öğrenince diyor. Diyor ki ya diyor arkadaşım Ramazan Bey ben diyor yurt dışında da çok arattım. İngilizce bir kitap bulunamadı diyor. İsmi 50 yılın Prime Time televizyon dizi ve şovları kitabı diyor. 50 yılın Prime Time televizyon dizi ve şovları isimli İngilizce bir kitap bu diyor. Bulamadılar bunu bana diyor. Ya ben bu kitabı okumak istiyorum. Ben diyor yeni şovlar, televizyon programı, televizyon dizisi yapmak istiyorum. Bu kitap diyor bana çok yol gösterir diyor. Dünyada diyor televizyoncuların çok rağbet ettikleri bir yayın olduğunu öğrendim bunun diyor. Yazanlar da kıymetli insanlar diyor sektörde diyor. Valla Ferdi abi diyor ben diyor araştıracağım bunu diyor. İskoçya'da diyor çok diyor iyi bir kitapçı dostum var diyor. Onun diyor dünya çapında diyor görüştüğü büyük kitap satanlar var diyor toptancılar. Onunla görüşeceğim bu kitabı ona sorduracağım diyor. Ramazan Oruç 3-4 hafta sonra
Ferdi Tayfur'u arıyor, müjdeyi veriyor. Kitabı buldum diyor. Amerika'da bulundu kitap diyor. Ferdi Tayfur tabii kahkaha atıyor. O güldüğü zaman gözlerinin içi güler. Her yüzü filan çok değişik, çok iyi bir insandı. Allah rahmet eylesin. Çok mutlu ettin beni diyor. Çok mutlu oldun diyor. Ben diyor geleceğim diyor. Sizi ziyaret etmek istiyorum diyor. Getireceğim, vereceğim diyor. Neyse geliyor. Eee Ferdi Tayfur'un evine. Marmaris'te bir adası vardı. Adada yaşıyordu biliyorsunuz Ferdi Tayfur. Orada ziyaret ediyor, veriyor kitabı. Ferdi Tayfur çok mutlu oluyor ve kitabı okumaya, çalışmaya başlıyor. Ve Ferdi Tayfur bu kitapla bayağı ilgilenmiş, projeler hazırlamış. Bu kitaba, eee, bu kitabı okuyarak, araştırarak, inceleyerek, kendi kafasındakileriyle o kitapta yazan bazı çok iyi iş yapan projeleri birleştirmiş, buluşturmuş. Fakat ömrü yetmedi onları hayata geçirmeye. Bunu anlatmış Ramazan Oruç Tuğçe Tayfur'a. Böyle de ilginç bir anı. Ferdi Tayfur okul okuyamadı. İlkokula bile gidememişti. Babasını öldürmüşlerdi küçük bir çocukken. O da evin ihtiyaçlarına yardımcı olabilmek için küçük bir çocukken ilk olarak bir şeker dükkanında, Adana'da şeker satan bir esnafın yanında çırak olarak çalışmaya başlamıştı. Ferdi Tayfur kitaplar da yazdı. İlk kitabın adı Şekerci Çırağı'ydı. Şekerci çırağı o çocuğun düşüncelerini, duygularını anlatıyordu. O şekerci çırağının nasıl büyüyüp bugünlere geldiğini anlatıyordu Ferdi Tayfur o kitapta. Hiç o okula gitmeyen çocuk şekercinin desteğiyle, öğretmesiyle alfabeyi öğrendi. Çırak ustasının öğretmesiyle. Sonra askerde de okuma yazmayı tam olarak söktü. Askerlik hizmetinde de. O insan sonra yabancı dile merak sardı. Almancayı öğrendi, İngilizceyi öğrendi ve yurt dışından İngilizce kitap sipariş ediyor. Düşünebiliyor musunuz? O kitabı nereden buldu Ramazan Bey? İskoçya'da çok iyi tanıdığı bir kitapçı olduğunu söylüyor. O kitapçıya rica ediyor dostu, arkadaşı. O kitapçı da Amerika'daki bir büyük kitap evine rica ediyor. Aratıyor Amerika'da ve Amerika'da bulunuyor kitap. Öyle geldi o kitap. Allah rahmet eylesin Ferdi Tayfur'a. Dostlar, oyuncu İrem Helvacıoğlu anne oldu. Allah e, anneyi, babayı ve bebeği sağlıkla inşallah gelecek güzel yıllara taşısın. Kızımız geldi paylaşımı yaptı oyuncu İrem Helvacıoğlu. En son nerede izledik onu? İlk Güneşin Kızları dizisinde izlemiştik. Çok sevilen yıllar önce Güneşin Kızları. Hande Erçel de oradan gelmişti değil mi? Kerem Bürsin de oradan gelmişti değil mi o diziden? Sen Anlat, Sen Anlat Karadeniz dizisinde İrem Helvacıoğlu en son değil mi? Yürek Çıkmazı, Seni Çok Bekledim dizisinde. Bir yıl önce evlenmişti. Kimle evli? İşletmeci, restoran, kafe işletmecisi Ural Kaspar'la evli. Ve bebeğimiz geldi, kızımız geldi diye bugün paylaşım yaptı, sevincini paylaştı. Allah herkesi olmayanlara da evlat sahibi yapsın diyoruz. Dostlar, Ferdi Tayfur'u da andık, Güllü'yü de andık. Ve sevgili Fatih Yüreğe geçmiş olsun dedik. Peki, bana bazı sorular sordunuz zaman içinde Afra ve Mert'le ilgili. İlginç sorulardı bunlar. Bir kenara yazdım. Ben de bu soruları burada açıklamak istiyorum ve size sormak istiyorum. Şimdi bir takipçimiz bana şeyden yazdı bunu. Bilal Özcan Official DM'den yazdı Instagram hesabında. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir birlikte bir şarkı söyleseler, düet yapsalar başarılı olurlar mı? Hem Türkçe hem İngilizce bu dünya çapında ilgi görür mü? Çok tıklanır mı bu şarkı diye böyle bir soru.
Ne diyorsunuz? Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in böyle bir şarkı denemesi falan var değil mi? Söylüyor. Afra Saraçoğlu'nun şarkı denemesi var mıydı? Hiç dizide söylemiş miydi? Birlikte düet yapabilirler mi? Olur mu sizce? Ne kadar yakışır aslında değil mi yapabilseler? He? Çok güzel olur dedi Melahat. Veliyeva. Tunzale evet dedi. Zeze bana selam vermiş. Merhaba Zeze. Hello, hola. Umran Keleş, evet Mert çok güzel söylüyor diyor. Dilek Şahin olur, çok güzel olur dedi. Özel abonem, özel üyem Frankfurt'tan Dilek Şahin. Dilek Şahin, Frankfurt'a yağmur yağıyor mu? Ben ne zaman Frankfurt'a insem, ne zaman uçaktan insem Frankfurt'a yağmur yağıyor. Dilek Şahin, şu anda yağmur yağıyor mu? Silva Nebiyeva, olur, çok güzel olur diyor. Humay, niye olmasın dedi. Dilek Şahin, hava hep kasvetli dedi. Almanya, Frankfurt'ta. Mert'in sesi çok güzel diyor Servin. Dilek Şahin hava soğuk dedi. Evet ya, Almanya yağmurlu diyor Nur Hayat. Nur Hayat neresindensin Almanya'nın? Nur Hayat Almanya yağmurlu diyor. O kadar çok orman var ki arkadaşlar, Almanya'yı görmeyenler şaşırırlar görünce. Her yer orman. Ormanların arasında otoyollar, ormanların arasında şehirler, şehirlerin içinde orman. Şehirlerin içi orman, mübalağa yapmıyorum. Dileğe sorun Dilek Şenyurt'a. Küçük küçük korular, şehirlerin içine parklar, yeşil alanlar ve bütün ağaçların nüfus cüzdanı var. Hiçbir ağacın dalını koparamazsın. Sadece Almanya'da değil, Avrupa'nın bütün ülkelerinde. Hiçbir ağacı kesemezsin. Ha insan öldürmüşsün, ha ağaç kesmişsin. Aynı cezayı verirler sana. Hapislerde sürünürsün. Her ağacın kimliği var. Her ağacın nüfus cüzdanı var biliyor musunuz? O nüfus cüzdanında ağacın bütün özellikleri, kaç yaşında, kaç dalı var, ne ağacı, boyu, hangi sene boyu kaç santimdi. Her sene boyunu ölçüyorlar, o kimliğine yazıyorlar. Ağacın ismi, hepsi var orada. Kuzey Ren-Westfalen, Herford. Nur Hayat, Kuzey Ren-Westfalen, Herford dedin de hangi büyük şehre yakınsın onu da yazsana bana. Hangi büyük, önemli, bildiğimiz şehre yakınsın? Dilek Şahin, insan, yeşillik, hayvan çok çok önemli. Yeşillik çok önemli. Doğaya bakmak, sahip çıkmak çok önemli. Bizde İstanbul Havalimanı nasıl yapıldı biliyor musunuz arkadaşlar? Kuzey ormanları, İstanbul'un kuzeyindeki ormanlar kesildi, ağaçlar kesildi. Kesildi. Almanya'da yıllardır Berlin Havalimanı'nı genişletmek istiyorlar. Yeni bir pist eklemek istiyorlar. Yetmiyor. Berlin Almanya'nın başkenti. Havalimanı yetmiyor. Yeni bir pist eklemek için ağaçları, ormanları kesmeleri lazım. Halka sordular. Havalimanını büyütmek istiyoruz, yeni bir pist yapmak istiyoruz. Ne diyorsunuz diye. Orada anayasaya göre bunların böyle şeyler halka soruluyor. Halk hayır dedi. Yapamazsınız, kesemezsiniz dedi. Bizde kimseye sormadan ormanlar kesildi. İstanbul Havalimanı yapıldı. Şimdi uçağa bindiğiniz zaman, İstanbul'dan havalandığınız zaman ya da İstanbul'a inerken görüyorsunuz o canım ormanların nasıl yok edildiğini. Her taraf sarı, her taraf sarı toprak. Oralar yemyeşil ormandı. Ağaçları sevelim, ağaçları kesmeyelim. Fakat bizdeki lüks inanın Almanlarda yok. Almanlar çok tutumlu, iktisatlı bir millet. Tasarruf onlarda çok önemli. Çok doğru söylüyorsun Dilek Şenyurt. Mağazalarında her şey var. Her türlü lüks vitrinlerinde, mağazalarında bulabilirsiniz. Ama hiçbir zaman abartılı alışveriş yapmazlar. Satın almak isterseniz Almanya'da her şeyi bulabilirsiniz. Ama halkın altında öyle çok lüks arabalar, çok lüks kıyafetler, evler hep küçücüktür Almanya'da. Küçücüktür evler, 70 metrekare, 60 metrekare, en büyük ev 90 metrekare. Dilek Şenyurt, sen söyle. Çok zengin, çok varlıklı. Holding patronu olacaksın da işte 2 katlı bir evde, bir villada oturacaksın filan yani. Aynur Tunçel selam diyor. Ay Yıldız, Ümran Keleş, Semra Karadaş doğru diyor. Ayşenur Yıldırım, Ümran Keleş benim babam da Almancı diyor. Murat İnce. Peki
Düet yapsalar güzel olur dediniz, değil mi? Dilek Şenyurt yazıyor. Bizdeki evleri geldiklerinde ağızları açık bakıyorlar. Almanya'da 1+1 ev 100.000 euroya satılıyor. Evde 30 senelik, 40 senelik. 100.000 euro ne yapıyor? 5 milyon, 5,5 milyon mu yapıyor? 1+1 ev. Pardon arkadaşlar. Almanca olanları demiyorum. Almanlar cimri diyor. Evet, Almanlar cimri. Evet, Almanların evler hep eski. Fransa'da da eski, Belçika'da da eski. Hollanda'da işte biraz bazı yeni yapılar bulabilirsiniz. Teşekkür ederim Ege. Sen nasılsın? Nurhayat, ben müstakil evde oturuyorum diyor. Nurhayat, hangi ülkedesin? Gözlerin kızarmış diyor. Bu çalışmaktan çok çalıştım. Evet, bir arkadaşım da sormuş Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le ilgili. Birlikte bir kitap yazsalar ne üzerine yazmalarını istersin Bilal abi diye sormuş. Ya Allah Allah. Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir birlikte niye kitap yazsın? Hakikaten yazsalar çok satar ya. He, yazabilirler. Yazarlar mı? Yazmak isterler mi? Vakitleri yok ki. Editörler yazacak onların yerine. Yayın evinin editörü yazacak. Öyle oluyor. Ünlüler kitap yazıyor falan ya, öyle inanmayın. Yayın evinin editörü yazıyor. O ünlünün ismini kullanıyor. Yayın evi çok satıyor çünkü ünlünün kitapları. Ünlü isimlerin yazdığı kitaplar çok satıyor. Hele bir oyuncu bir kitap yazdı diye kitap çıkarırsa piyasaya o bütün hayranları kapışır. Yayın evi ihya olur. Bir zamanlar böyle bir sağlık şey vardı, furya vardı. Ünlüler kitap çıkarıyordu. Ünlü isim alıyordu parasını. Diyelim ki 1 milyon liraya anlaştı. Atıyorum. Okan Bayülgen'in de vardı galiba. Diyelim ki işte 1 milyona anlaştı. 1 milyon lirasını indiriyor cebine. Ne üzerine olsun bu kitap? Bu işte e, ne üzerine olsun? Sağlıklı yaşamak benim işimde çok önemli. İşimde başarılı olmak için sağlığıma, yaşamıma dikkat ediyorum. Çok güzel diyet yapıyorum, spor yapıyorum. Benim hayat anlayışım, felsefem üzerine olsun filan diye böyle bir konu saptanıyor. Sonra ünlü hiçbir şeye dokunmuyor. O yayın evinin editörleri var, işlerini çok güzel yapan. Ünlüyle böyle bir sohbet ediyorlar. Nelerden hoşlanır, neler yapar, hangi yemekleri sever, sebzelerden ne sever, meyvelerden ne sever, suyu nasıl içer, hangi su içer, hani ne bileyim ben, pet şişe mi alır yoksa işte damacana mı alır, evinde nasıl filan, böyle cam şişede içerse daha sağlıklı olur filan. Böyle detayları konuşup ondan sonra tamam diyorlar. Yazıyorlar editörler kitapları. Ara sıra ünlüye gönderiyorlar. 20 sayfa, 30 sayfa. O da okuyor, okey veriyor. Zaten okey vermemesi mümkün değil. Hepsine okey veriyor çünkü parayı almış. Ve onun ismiyle kitap çıkıyor. Vay canına ya. Sevdiğimiz ünlü kitap çıkarmış. Yayın evinin önünde kuyruk. Ne kuyruğu? İmza kuyruğu. Adam oturuyor sanki kendi yazmış kitabı. İmzalıyor orada. Her bir kitap işte 3.000 lira, 5.000 lira, kaç liraysa fiyata atıyorum yani. 500 lira, 1000 lira para basıyorlar yayın evi. Ve o satılan kitaptan da anlaşma gereği belli bir pay alıyor ayrıca. Peşin olarak aldığı paradan dolayı ünlü. Canına minnet. Hiç yorulmuyor. Kalem falan oynatmıyor hiç. Bilgisayarla da hiçbir şey yazmıyor. Yazıyor gözüküyor. Ünlüler kitapları böyle yazıyor arkadaşlar. Çoğu %70'i. %30'u kendi emek veriyordur diyebiliriz. Mert ve Afra böyle bir kitap yazar mı? Bizim tanıdığımız çocuklar yok ya. Onlar açık sözlü, açık yürekli. Zaten vakitleri olmadığı için böyle editörleri falan da yazdırmazlar. Olmadı bu. İleride. Yani onlar 50 yaşına falan gelince oyunculuktaki tecrübelerini anlatmak için genç oyunculara, oyuncu adaylarına o zaman yazsınlar. Anlatabiliyor muyum? Kariyerlerindeki yükselişlerini yazsınlar. Kariyerlerini nasıl yoluna koyduklarını yazsınlar. Canlandırdıkları karaktere nasıl hayat verdiklerini anlatsınlar. Mesela geçtiğimiz yaz konuşmuştuk sizlerle. Ben Bodrum'dan yayın yapıyordum. Hatırlayın. Hatırlayanınız var mı? Afra Saraçoğlu'nun Brezilya'da bir üniversitede oyunculuğunun ders olarak
anlatıldığı konusunu anlatmıştım sizlere. Brezilya'dan bana yazan takipçimin, İspanyolca yazan takipçimin yazdığı o mektubu Türkçe'ye çevirmiştim ve size okumuştum. Hatırladınız mı? Afra Saraçoğlu'nun giydiği karakterlere nasıl hayat verdiği ve Afra Saraçoğlu tarzı oyunculuğun o üniversitede derse giren sinema hocasının çok şaşırttığı, adamın Afra'nın oyunculuğuna hayran kaldığı ve sınavda da bu konuyu çocuklara sorduğu ve çocuklarla derslerde Afra'nın oyunculuğu üzerine ders anlattığı, ders yaptığı öğretmen dizisiydi değil mi? Örnek olarak tahtada diziyi oynatıp çocuklarla Afra'nın oyunculuğunu öğrencileriyle irdelediği öğretmen dizisiydi. Yani mesela Afra Saraçoğlu genç oyunculara böyle bir kitap yazabilir. Şimdi de yazabilir de şimdi vakti yok. Para kazansın, çalışsın, seyahatlere gitsin, oralarda çekimlere katılsın, moda haftalarına gitsin, iş yapsın. İleride Mert Ramazan Demir de yazabilir tabii. Ne yazabilir dedin? Mert Ramazan Demir. Hayır, kabul etmiyorum bu söylediğini. Bir soru daha var arkadaşlar. Bir soru daha var. Sizin sorduğunuz bir soru daha var. Sizlerden bir arkadaşın sorduğu bir soru var. DM'imden sordu, DM'den sordu. Ya buraya yazmıyor, bana buradan yolluyor. Instagram'dan yazıyor. Instagram'dan bana mesaj yolluyor. Demin o arkadaş, Mert Ramazan Demir, çapkınlık üzerine kitap yazsın diyen arkadaş. Seni kınıyorum. Instagram'dan bana o soruyu soran arkadaş. O fikri söyleyen arkadaş. Yapımcısı madem aynı, ikisinin de yapımcısı aynı. Abi dizisinin ve Yusuf dizisi diyelim biz. Daha ismi belli değil ama karakterin ismi Yusuf. Yapımcı dizileri birleştirebilir mi ileride? Hayda, buyur buradan yak. Böyle bir şey oldu mu daha evvel Türkiye'de? Olmadı ki böyle bir şey. Niye birleştirsin? İleride dizileri birleştirebilir mi? Nasıl mesela? Şimdi bir tanesi ATV'de Abi dizisi. Diğeri de diyelim ki Star'da. Büyük bir ihtimalle Star'da olacak. Star'ı incitmek istemez. Yalı Çapkını'ndan çok birlikte ekmek yediler Star TV ile. Onur Büyükatam, Güven Atam. Onur Güven Atam birlikte ekmek yediler. Star'ı o yüzden çeker. Çekecektir diye düşünüyorum. Onunla anlaşmıştır. Açıklanmadı ama. Yani ATV'de dizi zaten Afra Saraçoğlu, Kenan İmirzalıoğlu yürür gider dizi. Öbür tarafta Star TV'de Mert Ramazan Demir başrolde. Diğer roller belli değil. Diyelim ki Miray Daner'le oynadı. Mert'in olduğu dizi zaten yürür gider. Niye birleştirsin? Yani hem ATV'de hem Star'da ikisinin birlikte oynadığı diğer karakterlerle birlikte, oyuncularla birlikte Mert'in ve Afra'nın oynadığı, Miray Daner ve diyelim Kenan İmirzalıoğlu'nun da oynadığı tek bir dizi haline dönüşür. Hem ATV'de hem Star'da yayınlanır. Ya olmaz böyle bir şey ya. Nereden aklına geliyor böyle bir soru ya? Olur mu sizce? Olur diyor. Neden olmasın diyor Melahat. Melahat Veliyeva. Olar diyor. Neden olmasın? Sitoak. Evet kardeş. Oyuncular birbirine konuk ol. Ömer dizisinde oyuncular birbirine konuk ol diyor Osman. Osman oldu. Aynı yapımcı. Yine bu yapımcıydı. Yine buydu değil mi? Yine Onur Güven Atam'dı. Ya bu Onur Güven Atam yapar bunu ha. Osman diğer soru da öyleydi zaten. Diğer soruda diyor ki Afra ve Mert madem aynı yapımcı birbirlerinin dizisine konuk olsunlar Bilal abi olurlar mı diyor. Hayda. Gördün değil mi Osman? Soru da geldi. Soru da var zaten. Olmaz diyor. Onur bırakmaz diyor Ümran Keleş. Teresina Servalho Brezilya'dan soruyor. Portekizce yazmışsın. Teresina Servalho.
Sizler sayesinde Portekizceyi, İspanyolcayı sökeceğim yakında. Farsçayı zaten söktüm, artık tanıyorum. Vallahi Yalı Çapkını gibi olmaz diyor Tunzale. Gülşen Dönmez, Ümran Keleş, Gülşen Kenan neden bıraksın diyor. Silva Nebiyava, her ikisine uğurlar olar. Kimense oynasalar güzel olar. Peki, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki beni izliyorsunuz, iyi ki arkadaşımsınız. Lütfen beğen yapın ve hype edin. Hype yapın ve abone olmayanlar da abone olursa çok memnun olurum. Bilal Bey, bir sorum olacak. Gerçi konu Ülkü soruyor. Konu dışı merak ettim. Mert'in Sarıyer'deki oturduğu ev kiramı kendi satın aldı. Kendi satın aldı diye duydum. Emin değilim. Osman Ulusan, valla olur, Mert Kenan'ın kardeşi olarak da oynar diyor. Günel Eliyava, Bilal, Afra, Günel yani Günel, Günel anlayamadım, vallahi anlayamadım. Azerbaycan diline kaçtığı için tam kelimeleri sökemedim. Ümran Keleş, Osman Ulusan öyle olur diyor. Osman Keleş, Ümran Keleş satın aldı diyor Mert'in evi için. Ben de öyle duymuştum. Hayat Sultanova bir Lale dizisine başka diziden gelin getirdiler diyor. Yapar, bizimkiler yapar. Dostlar, iyi ki varsınız. İyi ki takipçimsiniz. İyi ki seyrediyorsunuz. Humay Ahmedova, ayrılamıyorum. Yer Gök Aşk bir Lale Devri dizisi birleşmişti diyor. Günel Eliyava, bakın birleşmişti diyor. Yer Gök Aşk'la Lale Devri dizisi birleşmişti diyor. Of of. Ee, Onur Güven Atan birleştirir. O adam yapar. Ne kadar çok dizi üretiyor değil mi? Onur Güven Atan'a Yalı Çapkını'ndan dolayı kızgınsınız ama gerçek olan bir şey var. Adam çok çalışkan ya. Hakikaten çok çalışkan. Kaç tane dizisi var ya? Kolay değil ki bütün bunları organize etmek. Tamam, ekibi var ama o ekibi çalıştırmak da önemli arkadaşlar. Her dizinin başında mutlaka bir yapımcı var tabii. O dizinin yapımcısı, sorumlu yapımcısı var, onun yardımcısı var, yardımcısı ama tamam, fakat hepsini başarılı kılabilmek zor. Ümran Keleş çok çalışkan, ego ve kibir abidesi. Peki, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, olur mu? Fatih Üre'ye dua edin. Allah yardımcısı olsun. Sevgiyle kalın.